Paagihan ako. Babadagon ta ka kaniyong tabog, habo mong humali dyan. Dai man darling, ay ano naman na. Babadagon ta ka kani. Dai naman ko batikalon ka yan. Ano naman ni si darling. Ano, papagyon mo ko dai. At yan nga ni, dai ka man mang daklag ka yan ta. Maraot man bagayan. Nahiling mong pagal-pagal kita sa biyahe. Mayo pa nga ni kita ning butok. Yaong ka na naman digdiyo sa atubangan ko. Aram-aram mo nga ni na mauli ako. Harap lang. Habo mo lamang nahihiling ang kagwapuhan ko. Pursado pating maray ang pagkakusog kang karakas mo. Aram-aram mo na pauli na ko. Ano naman yung darling ko na iniyo? Pumali ka dyan, tabasa-basa na ko, nag-uura na. Babadagon ta ka. Dawang si mga natakanday na kaibahan digdiyo sa tagpuan tang iniyo. Tapos ngunyan, babatikalon mo ako ning tabog. Dai ka man kayan darling. Maralagatok dyan ang loong ko. Hain si Nini. Nahiling mo si Nini, nakaibahan ko. Winalat ko na nga ni duman. Makatakuton ka man maanggot darling. Ano naman niyo? Para naghahapot man lang kung hain si Nini. Nahiling mong dai ko kaibahan, mahapot ka pa kung kaibahan ko. Dai mo man nga ni kaibahan si Nini, kundi naghahapot man lang ako. Winalat ko na nga ni duman sa Manila. Para igwa kita ning oras na maghilingan digdiyo sa tabog na iniyo. Mahapot ka pa kung kaibahan ko. Pinapainit mo na naman ang alinta ko. Salamat pala darling sa pagwalat mo kinini sa Manila. Matutupad na ang satuyang pagmamahalan. Namayo ng sagabal. Wali ka dyan! Sige na nga ni. Mag I love you ka na muna sa ko. Darling. Batikalunta ka. I love you ka na muna sa ko. Sos Mariosep, darling. I love you. Oh, I love you na. I love you, darling. Oh, sige na. I love you too. Paagin ako.